Vannoi gamtina um Kuki chate ho jousen abonchauvin nilhah pha. Lhalam September nisim 21, Sunday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Achesa September nisim 17 nikho a, Motbung khomun a Tangkhul nam mi auto driver khat, Kingson kitipa kivohna thu toh kisai chun, Kangpokpi Police hon ginmo a um, Seibem Lhouvum kum 29, K Phoipi, Motbung khomi khat chu ana man uvin. Kangpokpi Police hon amapa chu tuhin police custody ti chu lockup a akoi uvin, police hon kholchilna anei jing lai tah u ahi tin thusoh kimu chun ahin phongdoh uve. Hiche Tangkhul nam mi auto driver pa kivohna chunga hin milong CSO tamtah in Kukite gihna a thuphon tamtah ana sodoh u ahitai. Meiteite lengpa in Indian Union a umna dinga merger agreement sign abol ni 24 September 1949 nikho ahi toh kilhonin, tuni nikho chun Meitei thingnoimi National Revolutionary Front of Manipur, NRFM tia kiminvo hon Meitei ho chenna gamsunga bandh ana bol uvin, merger agreement dodalna in thuphon ana bol uve. Kangpokpi District hop sunga um Tumuyan Khullen a khamnathei toh ana kimat tha ho, milong ho nei le gou ho crore 5 le lakh 92 man ding property ho chu government in ana khapeh tauvin ahi. Chuche nei le gou akhapeh ho chu akitol le thei ho le achat theilou gam le go in le lou ho jong pang ahi. Narcotics Drugs and Psychotropic Substance Act, NDPS Act 1985 noiya khamnathei a sumkol vei mi ho, anei le gou ho, ana kilahpeh nau, ana kikhapeh nau tuchung hi Manipur State a dinga masapen ahi nalaiye. Kangpokpi District Police hon Tumuyan Khullen khosunga kona achesa July nisim 24, 2025 nikho chun heroin number 4, sabon bom, bom 273 sunga kiheng, agih dan kg 3 le gram 500 toh, asuma dangka lakh 99 le 9850, mobile phone sagi toh, gari Tata DI khat chule Hyundai Creta car khat toh ana matdoh thau ahi. NDPS Act noiya khamnathei toh kimat tha ho chu alhom pen a kum 10 songkul tang dinga dan le mol ana kisemsa ahi. Kangpokpi District Police hon chuche khamnathei ho chutoh milong narco terrorist ho mi li ana matdoh thau ahi. NDPS Act noiya Section 68E, Chapter 5A noiya khamnathei toh kimat tha ho, anei le gou ho chomdohpeh hina ding, khapeh hina ding, lahpeh hina ding uva dan le mol ho kisemsa mangcha a, chuche milong ho chu Kangpokpi District Police hon anei le gou ho ana khapeh u ahi. Kholchilna anei nauva chun khamnathei toh kimat tha ho chutoh a insung mite ho chun khamnathei a kilamdoh nei le gou dangka crore 5 le lakh 92, 60365 man ding nei le gou ana kilamdoh u ahi danin akholdoh uvin ahi. Chuche khamnathei toh kimat tha ho chun anei le gou ho, sum le pai ho chu case kitan a adihlou lam tah a manchah kha diu venna a, chutia anei le gou ho chu Kangpokpi District Police hon ana khapeh u, ana lahpeh u ahi danin jong kiseiye. Chutia athilbol ho chu Kangpokpi District Police hon Kolkata muna um SAFEMA FOP Act le NDPS Act a mopohna nei ho henga ana pelut uvin, khamnathei toh kimat tha ho anei le gou ho lahpeh suhhel ahina dinga legal process dan le mol ho achelhahpi na ding uvin Police hon Kolkata muna um mopohna nei ho henga ana pelut tauvin ahi. Khamnathei puma kiman ho anei le gou ho hi akikhapehna tuchung hi Manipur State a dinga masapen ahi nalaiye. Imphal khopi sunga um Regional Institute of Medical Science, RIMS Hospital a kijen dinga kalsong ho, ana damlou ho phatah a akivetkol lou jeh in patient hon thina atoh uve tin RIMS Hospital muna a insung mite hovin boina sangtah ana bol uvin ahi. Imphal East District hopsung Bamon Kampu a cheng Yambem Sanjoy kiti kum 50 vel mi khat chu, janhi September nisim 20 jingkah lam nidan 9 vel chun RIMS Hospital muna admit ana bol uvin, aban na asah jeh a admit ana bol u ahin, test chom chom ala uvin, test result chu Monday nikho a ladoh ding ahi jeh chun amapa chu discharge ana bol uvin ahi. Ahinla in alhun nung uvin, athoh lel jeh chun sun nung nidan 2 vel chun RIMS Hospital ana jon kit uvin, ECG test ala uvin, test alah nung uvin amapa chu athitai tin doctor hon a insung mite ho ana hetsah uvin. Chutia doctor hon ana adamlou pa athitai tia aphondoh nung u chun a insung mite ho le akho aveng hovin RIMS Hospital muna kiphinna sangtah ana bol uvin, doctor ho mitmo jeh a thina atoh ahi tin sangtah in kiphinna ana bol uvin ahi. Chule RIMS Hospital a operation a cesarean a naonei nupi khat, Imphal West District Lilong Chajing a um Manju Kithinun jong tuni kho a thina atoh nung chun, a insung mite ho le akho aveng hovin kiphinna nasatah ana bol uvin, RIMS Hospital a boina sangtah ana lhungin ahi. RIMS Medical Superintendent chu toilet sunga kiselna muna kon chun mipi hon aga kaidoh uvin, hatah a avoh nauva chun amapa chu ICU ana lhut uvin, chutoh kilhon chun RIMS Hospital muna Teachers and Medical Officers Association, TAMOA hon September nisim 21 tuni kho chun thuphon ana bol uvin, chuche thilsoh chu themmo achan uvin, RIMS Hospital a OPD, emergency service ho, routine operation theatre ho, chule PME jouse akhah uvin, RIMS Hospital muna doctor ho chunga khutlha ho, miphalou ho matdoh ahi masangse, chule gotna pe ahi masangseu chule doctor ho bitkeicha umthei masangseuva RIMS Hospital kikhah ding ahitai tin aphongdoh uvin ahi. Ahinla RIMS Hospital muna admit kibolsa ho, ana damlou ho vang kijen jing ding ahiuve tin aphongdoh uvin ahi. RIMS authority in mivo ho, doctor vo ho chunga legal action lahna dinga police ho henga FIR ajihlut sah dingu chule RIMS a natong ho dam le bit a umna dinguva guarantee pe hina ding le RIMS authority in official tah a chuche thilsoh chu themmo channa thuphon asodoh dingu, chule RIMS authority hon dihlou tah a doctor ho chunga ngohna kibol ho hilchetna ape dingu le RIMS a security alhahsamna chunga inquiry bol hina dingin Doctors Association hon demand ana bol uvin ahi. Jing nikho September nisim 22 Monday nikho tengle Assam gamsunga um Bodoland Territorial Council, BTC election chelha ding ahitan, constituency 40 a vote lhahna anei dingu ahi. Bodoland Territorial Council a hi district nga um ahin, vote 46,69,396 ahiuve. Kokrajhar District sunga BTC seat 12 aumin, Chirang District sunga seat sagi, Baksa District sunga seat gup, Tamulpur District sunga seat nga chule Udalguri District sunga seat 10, agoma seat 40 um ahi. 2020 BTC election a chun Bodoland People's Front, BPF ho seat 17 ana kaidoh uvin, UPPL ho seat 12, BJP ho seat ko, Indian National Congress ho seat khat le GSP ho seat khat ana kaidoh u ahi. India Prime Minister Narendra Modi in jing Monday, September nisim 22 nikho tengle Arunachal Pradesh le Tripura State vilna aganei ding ahi. Arunachal Pradesh State Capital Itanagar mun agaphah masat ding Kolphe Meivah Hydropower Project ni foundation stone songphuna anei ding ahi. Hiu Hydroelectric Project chu 240 megawatt hiding chule Tato 1 Hydroelectric Project chu 186 megawatt hiding ahi. Project teni chu agoma dangka crore 3,700 lutna asem dingu ahi. Chule Arunachal Pradesh State sunga development project chom chom a dinga dangka crore 1,290 lut ding project ho phondohna jong aganei ding ahi. Tibet le India gamgi Tawang muna World Class Convention Center khat, mi 1,500 vel dol ding tourism machalna dinga tohgon asem u chu Prime Minister Modi in foundation stone songphuna anei ding ahi. Arunachal Pradesh State sunga akin ho jouse achaisuh tengle Prime Minister Narendra Modi in Tripura gamsung ajot ding Mata Tripura Sundari Temple Complex hondohna aganei ding ahi. Chuche temple chu sumkong tortoise lima kisa ahi. Prime Minister Modi in September nisim 13 le 14 nikho chun Mizoram, Manipur le Assam gamsung vilna ahung nei ahi. India gamsunga dinga lasa minthang tah khat, Assam gam mi, Zubeen Garg kum 52 vel mi khat in Singapore gamsunga scuba diving abolnauva thina agatoh nungin, athilong chu janhi Saturday nikho chun Assam gamsung Guwahati mun ahin polhung uvin, a in mun ahin lhut uvin ahi. Tuni jingkah lang chun angailu mi tamtah sanga sanga sim hon Zubeen Garg thilong chu vailhahna aganei uvin ahi. Prime Minister Modi le Union Home Minister Amit Shah in jong alunghempi nau thu ho ana phongdoh uvin ahi. Lasa minthang tah Zubeen hin Bollywood film la tamtah jong ana sadoh in, chuche ho lah a minthang dehset chu Bollywood classic Ya Ali kiti la chu ahi. Kaziranga University Jorhat muna kailai Naga student khat in Zubeen totnopna anei jeh chun Assamese ho ana lunghang thei lheh jeng uvin, Jorhat muna Naga student jouse thagam suhhel ding ana go uvin, nasatah in boina ana lhun lon ahi. Chutia boina alhun nung chun Naga Students Federation, NSF ho le Nagaland government in pan nasatah in ana lauvin, boina ho lhun lou theina dingin Assam government toh kithu in pan nasatah in ana lauvin ahi. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.